Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo wendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na nothokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7 twĩ Wakatano wa matukũ 21 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2026. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ũiiti kaũntĩnĩ ya Kitui nĩũendee na kũmulĩkwa kwa vanene nĩ ene ianda mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ĩsu, mevo makundi ma kũtetea ene nthĩ, mbunge ya mwene nthĩ, mũvĩa ũsu wa ũiiti katĩ wa makundi angĩ, vala meũtũla mũtĩ ũthũkũmi wa sivitalĩ sya Kitui wĩthĩĩtwe ũndũ wĩthĩĩtwe ũinengane ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Vevo kũkosekana kwa ndawa, awau kũtũmĩanĩa kĩtanda kĩmwe, kũtũmwa ithimo umwe nza wa sivitalĩ, katĩ wa maũndũ angĩ, nĩmo meũwetwa kũvalũkya vanene ũiiti kaũntĩnĩ ya Kitui na kwenda silikalĩ ya Kitui kũnengane ũiiti mwaĩlu kũla kwĩ ene nthĩ. A staff that is not working, or is it man-made, or is it actually happening naturally or automatically? Zile laboratory ziko pale nje, sisi tunajua ni zenu. Zile ziko Kunda Kilo. Si ni ukweli? Hatuna reagents, sijui mashine imefanya nini. Enda huko nje. Kwani huko nje private sector ndio wako na pesa kuliko serikali? Mbona huko zinafanya 24 hours? Na watu watakwambia ukweli. Actually, hapo kuna shida. Saa zingine, na nika notice, sometimes unaambiwa kuna reagent kwa sababu mtu anataka kuandikia ka note na asign hapo. Ile lab utapeleka, ndio ukipeleka hapa aende kuchukua kitu jioni. Corruption iko kwa facility. That is the truth that we must also face. Ni ukweli ama ni uongo? Kweli. The most basic essential, gloves, syringes, uende nje ukanunue. Unatuma mahali specific. I remember one woman telling me, nilitumwa a very specific pharmacy, lakini nikaenda ingine, nikaleta hawakujua. Mwingine anasema, I was lucky enough, nilikutana na nurse ama someone ananijua, ndiye alinisaidia nikaweza kupata syringes, sikuenda kununua, nikaweka kwa mfuko. Nikiona daktari akiitisha, natoa napeana, na alitolewa within the hospital. And we expect in the next weeks that building is going to be finished, the finishing work will be done. And it will create extra bed capacity. And that very unhappy congestion in maternity will reduce significantly as we await the proper building, the major building to be completed. The SHA system delays have reduced. Our ICT has stabilized, so we don't expect a lot from that. Have confidence in the hospital. It's one of the busiest in this country. At its level number 5, it's one of those facilities that's doing very well in rising SHA, minus one or two hitches here and there. Ruth Mwangangi nĩwe mama wa mbee kwĩkwa ũthĩnzi wa kũtetheka na mwana nthĩnĩ wa ĩtambya ya Ushindi ĩla yeekiwe sivitalĩnĩ wa Mũtiti wa Ndei kũya kaũntĩnĩ ya Makueni, ĩtina wa matakĩtalĩ kũthiana kana mwana wake ndanakomete kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte ĩvu kwake. Timu wa ũiiti ũsu, kana timu wa ũiiti ũsu ĩla yĩtongoew'e nĩ Doctor Paul Wamalwa nĩtetheeisye Ruth kũtetheka na mwana vate mathĩna. Ũthĩnzi ũngĩ wa kelĩ nĩweekwa sivitalĩnĩ o ũsu ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. We conducted the first cesarean section delivery, whereby it was a success story, and the mother and the baby are all stable as we speak. And this is a sign that the facility is growing, and we are looking to expanding even more in the achievement of maternal and newborn care. As at now, this is a sign of faith and reassurance to the mothers in the community who are pregnant and who want to get those maternal and child health services. We are actually looking for more progress, especially on maternal care, in the spirit of every woman, every newborn, everywhere. Mimi ni Mama Abigail. Nilikuja hapa jana nikitaka kujifungua, na daktari akaniambia mtoto wangu amekaa vibaya, amekaa chini, kichwa iko juu. Mtoto alikuwa hakuna njia ya kujifungua. Tumepata CS, hakuna kwenda Kambo ama Makindu. Tumepata daktari mzuri wa kutufanyia CS. Na ni mzuri, ni ameokoka, moyo wake ni mzuri, anakutibu vizuri, anakuongelesha vizuri. Kuna madhara ya kuzalia nyumbani. Juu kama mimi njia haikuwa imefunguka, na mtoto alikuwa amekaa chini, na huwezi ukajua mtoto amekaa vipi. Utakavyoenda upigwe scan, uangaliwe. Ukiambiwa mtoto amekaa vibaya, unafaa ukubali ni daktari venye anakuambia. Haya ni mambo ambayo tumekuwa tukijaribu kufanya, upate tunaweza kuimarisha mambo ya afya na upate tunaweza kukaribisha services kwa wananchi. Kwa hivyo Mtito wa Ndei Sub County Hospital leo kwa mara ya kwanza imeweza kufanya hivyo, na hii kama serikali tulichukua jukumu tukapost daktari pale, daktari ambaye hata hajamaliza mwezi mmoja. Atumĩa kuma Iriari kũya Embu ya ĩũlũ, kaũntĩnĩ ĩsu ya Embu, nĩmenda matambya ma mĩtũkĩ kwoswa nĩ kana kũmina thĩna ũla wĩthĩĩtwe vo wa mũkomo kwĩ athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ na ũla ũvikĩtye mĩthenya 25. Matongoew'e nĩ Joseph Wega nĩmamĩkosoa vanene silikalĩ ya kaũntĩ ya Embu kwa kĩla maweta silikalĩ ta ĩendee na ũvindya kavindanĩ kala ene nthĩ maendee na ũnyamaĩa masivitalĩnĩ, vala ĩngĩ mamũtũla mũtĩ ngavana wa kaũntĩnĩ ĩsu Cecily Mbarire kwa kũema ũvoo, kana kwenda kũema kumya maũvoo maĩlu kũkonĩa athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ. Charles Kĩtavi nĩ mũandĩki witũ. Maineena na andĩki ma maũvoo kuma Embu ya ĩũlũ, atumĩa kuma kĩsionĩ kĩĩ nĩmenda hatua sya mĩtũkĩ silũmĩlĩĩlw'e nĩ kana thĩna ũla wĩthĩĩtwe vo wa athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ kwĩthĩwa maiĩte mĩio ya wĩa nthĩ kũthĩnĩkĩwa. Daktari wetu wanazuilia wagonjwa wale wanakufa, na kwa hivyo sasa wamegoma. Wamegoma sababu vile walioagana wapewe mishahara yao, hawajapata pesa hadi hapa tulipo. Na kwa hivyo naomba serikali yetu, tafadhali, watu wa madaktari walipwe mshahara kulingana na vile walivyoagana. Nataka walipe madaktari vile waliagana, ili madaktari warudi katika kazi yao ya udaktari. Atongoew'e nĩ Joseph Wega, atumĩa asu nĩmamĩkosoa vanene silikalĩ ya kaũntĩ, na vala mamĩtũla mũtĩ kwa kũkilya kavindanĩ kaa kaũntĩ ĩendee na ũnyamaa, mayasya ũtongoi wa kaũntĩ ĩno kwĩsĩla ngavana Mũtitũ Cecily Mbarire wĩthĩĩtwe ũtakwĩsilĩlya ũthũkũmi wa ũima wa mwĩĩ ũndũ vaĩlĩte. Governor, it is very bad. Ni mbaya zaidi. Uwe na miradi, hata ukifanya miradi ya aina gani, uzima wa watu, wakiwa watu wanakufa ovyo ovyo, haya ingine yote ni kazi bure. Sio mambo ya kujenga, nini, soko, mambo ya barabara, mambo yale ingine, maendeleo yale ingine ni sawa, yote tunataka. Lakini kitu ambaye nakwambia ni hiki. Wacha kuachilia watu wakufe ovyo ovyo. Daktari, kama mliongea, kuna mkataba mlifanya na hao watu madaktari. So tafadhali, hawa daktari wapatie kile uliwaahidia utawapatia. Warudi kwa mahospitali, watengeneze watu wetu, waache kufa ovyo ovyo. Tafadhali, afadhali ile miradi ingine yote isimame, lakini mradi wa hospitali, please, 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 ufikirie juu ya madaktari, madaktari warudi kwa mahospitali. Kavindanĩ kau nĩmamũkũlya Mũsumbĩ William Ruto kũlikĩlĩĩla na kũmeta, na nũndũ thĩna ũũ no wĩse ũsyaa ũthũkũmi wa kũũmĩsya mwene nthĩ. Naomba, ni vibaya madaktari wetu wakimangamanga kwa barabara, saa ile wananchi wanateseka kwa kugonjeka. Napenda kusema neno moja kuhusu gavana wetu. Tangu madaktari waende mgomo, hajajitokeza angalau kusema neno moja ama mbili ili afanye mioyo yetu kuwa nyororo. Ningemwomba tafadhali ajitokeze, tujue bado anashughulikia hiyo maneno, alafu roho zetu zitulie. Ĩĩ livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Embu, nĩtawa Charles Kĩtavi. Maũvoo asu make Kĩtavi nĩmo motũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete na maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ. Ĩthukĩĩsye mũyo wa maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wavika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955, kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũtumĩa wa ũkũũ wa katĩkatĩ wa myaka katĩ wa 90 na 100, ũla umo wake nĩ kuma kũya Matuu kwa ĩsyĩtwa Ngũtũ Mũtũnga, nũmya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ĩmũtetheesye kũthamĩĩsya ploti ĩmwe yake kwĩ kĩveti kyake kya kelĩ. Aiweta mwanae wa mũka wake wa mbee, na ũla nĩ mũtũtia, ethĩĩtwe aileana na ĩtambya yĩu, o na ĩtina wa kwĩtha amwaĩie ĩmwe ya malĩ yake kuma inyia atiwa nĩ thayũ myaka 53 mĩvĩtu. Mũtumĩa ũyũ, o ũndũ ũmwe na mũsyĩ wake, maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaelesya kĩthito kya kwenda ũthamĩĩsyo ũsu kĩthĩwe, kana kĩthĩĩtwe kĩivonya ngũka ila mavika maovisinĩ ma kivũ. Yu ploti ũsu kana ploti isu niminĩte na ũvetangĩwa isiĩi sya kwĩtha na mathĩna ma ũũngamĩi wa kanzũ mayuma wĩtano, ĩthe woo anewe yanya ya kũthamĩĩsya ũũngamĩi wa ploti isu kwĩ mũka kana inyia woo. Na akauza. Serikali nisaidie, nikawe mali yangu vile mimi nataka. Nimeamua kwa maana mimi naweza kuwa nimekufa, alafu hii nyumba sasa ikanyang'anywa. Na nikasema sasa mpaka ni transfer iwekwe kwa bibi yangu huyo, iwe yake. Aligawa mali yake. Na akigawa mali yake, ile mali ilibakia kwake ni ploti, mashamba, kwa sababu hiyo kijana yake alimpa yake, anako kwake na vitu yake. Ile yangu hakuwa na change kwa majina, lakini akitaka kuchange jina ya mashamba ya hii ploti, kwa sababu ni vitu yangu na watoto wangu, watu wanapinga. Hata hii ploti imewekwa caution. Tumeenda kwa chifu, kusaini. Kanzo wamekubali, lakini chifu hakusaini. Sasa serikali inisaidie. Mzee saa hii ako hai, hana nguvu ya kwenda makotini. Wanisaidie vitu yangu niwekewe saini. Kwa sababu mzee aligawa mali yake mapema. Hiyo kijana Sami Gutu, mtoto wake ile ya kwanza, ya bibi ya kwanza, alipewa vitu yake mapema. Sijui anauliza nini kwangu. Na release vitu ya mzee, kwa sababu kwake ako na mashamba na vitu yote. Na walilewa pamoja na dada yake, na tukawalewa nikiwa na hii mzee. Hata hatosheki. Serikali nisaidie ile vitu yangu. Mzee anasema iwekewe saini. Aniwekee saini. Alimsaidia kwa sababu anataka kurithi mali yake kwa mtu wake. Lakini mnajua kama desturi, mtu akitaka kurithi mali yake anarithi mtoto yule anataka yeye mwenyewe, kwa sababu anajua atahifadhi hiyo mali pahali pazuri na hatanyang'anya wale wengine. Na nĩmaendie mpaka kwa DO, DO avĩtũkĩthya mathangũ na ma forward kwa sub county administrator, na kuma last year mpaka ũmũnthĩ, mathangũ asu mayaĩsa kũtransferwa. Na last week mzee nũnaendie ĩngĩ kwa kanzũ, na tũnamũtwaa kw'o, na chief analea kũvĩtũkĩthya saii yake. Asya ve na mwanake wa Ngũtũ ũkwĩtwa Sami, ũla ena issues ũkwasya kana nyũmba ĩsu ndyaĩle kũtransferwa mzee. Na thĩna ũsu mzee nũkwĩw'a ũimũetea mathĩna maingĩ, ũkethĩa na pressure, ndeũkoma, na sukalĩ, na kũtinda sivitalĩ. Na ithyĩ ta syana syake, nĩtũũkũlya o silikalĩ ĩtetheesye mzee, nũndũ nũkekwasya kĩndũ kyu nĩkĩũmwĩka naĩ, na ndesĩ nĩ kyaũ kũthĩnw'a nyũmba yake, nĩwe waakie na kĩveti kyake, na maithũkũma vaa mekĩte wĩa wa ũtonya maaũ. Na kwoou nũkũkũlya silikalĩ, naitũ nĩtũũkũlya ta syana, silikalĩ yoselele vata ũyũ, na ĩtetheesye mzee wendi wake ũtonye kwĩanĩa. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũlati wa kĩmanza kya silingi bilioni 16 wa Taifa Gas kĩsesenĩ kya ũtanĩthya kya Dongo Kundu, ngalĩko sya Likoni, kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kwĩthĩwa wendee na kũminũkĩlw'a na ũvanĩtwe kũvingũwa rasmi mweinĩ wa 10 mwaka ũũ. Injinia ũla ũngamĩe mũlati ũsu, Moses Ochieng, nĩwaweta kana mũlati ũsu ũvanĩte kumya myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ kĩsionĩ kĩu. Aiweta kana kuma wambĩĩw'a ene nthĩ nĩmakwatĩte, kana ene nthĩ mbee wa 300 nĩmaminĩte na ũkwata mawĩa. Mungu anisamehe. Currently, we are at advanced stages of construction. We have constructed 12 tanks. You can see them on the background. The capacity for each and every tank is 2,500 metric ton. Cumulatively, it will be 30,000 metric ton that we will be able to pump into the Kenyan market. We have been working very closely with the local teams that we have had on site, the people that were affected by the project, that's the PAP, that is PAPs. We have created enough employment for them. We had people living around this vicinity. Some of them we have taken up as casual laborers. If you move around, you'll see these are the local people that were displaced by this project. We have also been conducting quite a number of CSRs to the community that was living around. We have the schools that we supply drinking water to those schools, like Mwangala. We have another school here at Bububu. We are also doing a CSR with the local community in restoration of the vegetation. We have got interns that we have been engaging in this project. They have been learning quite a lot in terms of LPG. LPG is still a new phenomena in Kenya, and having built a very enormous project, or rather storage plant, it is important that we transfer this knowledge to the various cadre of people. We have been having the locals being trained in the menial works that we have around. We also have got the memorandums, that's the agreement with the TVET at Likoni, the Technical Vocational Training Institute, and it's been able to provide us with welders, plumbers, electricians, that again we have also been engaging them closely with our construction team. So we are expecting that at the end of this project, there will be a bit, if not full, transfer of knowledge and expertise. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Vau nĩvo tũvika mũthya maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7. Nĩ kwendeea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa limula sya kyalya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwanya, tinda nesa.